Hello family members, aji bi village life update channel para welcome kuri ase. Amni khan etu video tu ki loi na aishe na koina naphabibi. Moi tu hoile village life update ase. Pusti laga dukh ki ase amni khan ke share kuri thake. Aro pusti te ki happen hua ase amni khan ke share kuri thake. Town te thaka manu khan ke aji bi pusti laga manu khan sob manu mon chinta lagia ekta video loi na ahi ase. Yate amni khan saile bhal para sai jaile dikhi jabo, tate bok ekta dikhi ase. Etu bok tu hoile ekdam bishi dhan para bi aro etia melja para bi aro mokai para bi etu bok hi phota eneka hoi kena kheti phale ki bijon lagai sob green leaf koa tu sob tu etu bok para khai di ase. Aro tate pumpkin la pata khan bi bijon nutun nutun te pura khai di na khotom kuri ase. Aro mokai bi sob eneka khotom kuri di ase. Aro etu piche te melja la ghas khan aro tate kheti phale ki lagai etu laga kuti thura rukhi thaka pusti laga ama papa khan tu aro pusti laga population khan tu etu kita kuti thuru na koina etu hi rukhi thaka tu hoile bok para eneka khai dishe. Etu bok tu ki kurile muribo etu tu morom para government khan ke bi moi amni khan ke bi request kuri ase aro agri department khan ke bi moi request kuri ase. Pusti la manu khan para tu etu bok logote tu kineka bi tai khan kuti tu bhal para thuribo naparibo. Morom para eku nakha para muribole mon nai. Etu nimite modot kuri dibi ki phale para hoile bi koi kena eneka request kuri ase koi kena etu khobor pohonchai di ase. Ami khan sob manu bi thun hi thakishe koile tu amni khan thun manu ke bi interest nohobo. Etu para pusti laga manu khan bi thakibo lage. Kile koile tu tukia thaki kena thun hua hi interest ekta hobo. Etu nimite morom para appeal kuri dibi aro pusti manu khan dukh laga video etu share kuri di ase. Thank you.